Саламатсыз, хәйрле сәгатьтә мөхтәрәм милләттәшләр, эфирда Башкорттар программаһы. Тапшыруда әзерләүче иҗади төркем исеменнән Һәддә Рафик Ахматшин сәламләй. Башта уның темалары турында кыскасы. Яңылыштырма, үдең адаштырма, мәңге яшәтмә шул халыкты түгел. Әйле башкорттары олы кырга йыелды. Безнең балалар баксана рәхәтләнеп 50 километр ераклыктан да килеп йөртәләр балаларыбызды. Мәләүз калаһы һәм районында балалар баксалары эшеннән танышабыз. Үзебезнең башкорттыбыз миңа якын, үзебезнең еребез якын. Силәбе өлкәһеннән һәвәскәр скульптор. Мен үземнең арымды белән, мен бик борынгы ырыудан барым табында. Гербында һәүһәр хүрәте төшерелгән Түбәнге Тагил калаһы башкорттары ничек яшәй? Skype аша бәйләнештә Украинаның Харьков калаһы. Дыван районы үтәге мәсәгүтте әйле ру башкорттары коры үтте. Корылтайга Башкортстанның 7, Силәбе өлкәһенең 3 районы һәм 7 калаһынан әйле вәкилләре йыелды. Халкыбыз тормышындагы бундай мөһим саранан безнең иҗади төркемдә ситтә калманы. Әйле башкорттың зур ыруларының береһе. Ул әй, көдәй, мырҙа, һыҙғы, дыуан, ҡошсо һәм өпәйҙәрҙе үҙесенә ала. Әй һәм көдәйҙәр үҙҙәре генә 5 нәҫелдән тора. Тамырҙарҙы белеү бик мөһим. Һәр бер йәш балаларға хәҙерҙән үк белеп үҫһәләр бигерәк тә һәйбәт булыр ине. Мин үҙемдең шәжәрәмде 117 быуын төҙөгән. Әҙәм менән һауанан алып башланған. Мин Магаданда хеҙмәт иттем 7 йыл. Магаданда үҙем башҡорт костюмы тегеп, Азамат йырын, Һандуғас йырын, Байыҡ бейеүен үҙем башҡарып Магаданда ҡатнаштым. Хатта ул ваҡытта. Сөнки мин үҙемдең башҡорт булығым менән, үҙемдең илем менән һәр ваҡыт ғорурланып, бар ерҙә лә маҡтанып һөйләп йөрөнөм. Әйлеләрҙең тәүге биләмәләре Көньяҡ Уралда. Әй, Мейәс, Ағиҙел, Яйыҡ, Уй буйҙары. Батша баласы ҡыҙырыҡлай башлағас, улар Урал аръяғына күсенә. Әйле ерҙәрендә заводтар төҙөлә. 18-19 буаттарда безнең ерҙәргә урыҫтар да, татарҙар да күсенеп килгәндәр. Улар башлыса башҡорттарҙан айырым урынлашҡандар. Мәҫәлән, Йөрөҙән буйындағы ауылдарҙан Таймый ауылы 5 саҡрым башҡорт ауылынан, Мешәгәр ауылы Мәсүгуттән 8 саҡрымда, Насибаш ауылы Малаяҙҙан 10 саҡрымда. Ләкин безнең башҡорттар үҙҙәренең телен һәм йолаларын ныҡ яраталар, һәм бер ваҡытта ла уға хыянат итмәйҙәр. Бөгөн әйле башҡорттары ерҙәрендә башҡа милләттәр көн итә. Шулай булыуға ҡарамаҫтан, был ырыу вәкилдәре башҡортлығын юғалтмаған. Ниәдер халыҡтар уйлайым, Иглин районында берҙә башҡорттар йәшәмәй тип. Мин ондай әйберне күп ишеткәнем бар, конечно. Но однако безнең Ләмәс хакимиәтендә 5 башҡорт ауылы бар. 5-ендә дә әйлеләр йәшәйбеҙ. Алар компактный йәшәгән Иглин районында 5 башҡорт ауылы бар. Йыйында әйлеләргә ҡағылышлы мәсьәләләр менән бер рәттән тотош ил милләтте борсоған һорауҙар да ҡаралды. Мәҫәлән, ҡоролтайҙа ҡатнашыусылар Шайморатовҡа Советтар Союзы геройы исемен биреү, милли телдәрҙе һаҡлау кеүек һорауҙар буйынса фекер алышты. Салауат Юлаевтың Тәкәй ауылы ситендә урынлашҡан Таҡтаташын ауыл үҙәгенә күсереүе, төньяҡ көнсығыш төбәк иҡтисадын, ошо яҡ бейеү йырҙарын үҫтереүгә арналған сығыштар да яңғырана. Пенсионердар ауылына әйләнеп бара бит, Теләш. Ауыл биләмәһенең үҙәге иң ҙур ауыл өпәйҙәрҙең. Ни өсөн? Сөнки эш юҡ. Беҙҙең йәштәр 20 мең тигән замандар ҡайҙа эшләй? Свердловск, Силәбе өлкәһендә, Коми республикаһында, Сибир тарафтарында, хатта анда Саха, Якутияға барып етәләр. Мәскәүгә, Петербургта үҙебеҙҙә эш юҡ. Ауылдарҙың бөтөүе төбәктең иҡтисади хәленән генә тормай. Был һорауҙың тамыры рухҡа килеп тоташа, тине йыйында ҡатнашыусылар. Беҙҙең ауылдарҙан бала-саға йәштәр китеүҙең бер сәбәбе, улар бит үҙебеҙҙең төбәктең байлығы, халҡы менән ғорурланыу хисен онотоп бара. Бында нимә әйтергә? Бына әлеге баяғы үҙебеҙҙең төбәк тарихы, әйлеләр ырыуының айырым тарихы кәрәк тигән һүҙҙе. Ысынлап та, беҙҙең әйле ырыуының башҡа ырыуҙарға оҡшамаған үҙәк тарихи өлгөләре бар. Башҡортостандан ситтә йәшәгән милләттәштәребеҙҙең сығышы республика менән хеҙмәттәшлекте нығытыуға арналды. Мәҫәлән, Силәбе өлкәһендә башҡорттар бик тығыҙ йәшәй. Улар туған телендәге киң мәғлүмәт саралары башҡорт дәреслектәре менән тәьмин итеүҙә ырыуҙаштарынан ярҙам һораны. Үҙ ҡаҙаныштары менән бүлеште.
Сереб өлкәһендә 2007 елның июлендә тәү мәртәбә шәҗәрә байрамы эшләнде. Киске генә Башкорт авылында. Һәм шул байрамыбыз шундый уңышлы булды. Шундый яхшы килеп чыкты. Ул үзе бер байрам булып калды. Менә шуның күп балалар, карттар шундый ихлас булып килделәр. Һәм менә бу монда тугандарды берләштерде. Кешеләр бер вакытта да күрмәгән тугандары менән күрештеләр. Гимн уйнаган вакытта мин Аллаһтан теләп утырдым. Бу башкорт дигән халкыңды үзең яратканһың. Үзең яранай, үзең менә яңгыраштырма, үзең адаштырма, мәңге яшәт менә шул халыкты дигән. Йыйында кору башлыгы 21 кешенән торган ырау советы һайланды. Әйлеләр сираттагы корылтайда 2017 елда Әхмәт Зәки Вәлиди итәкчелегендәге Башкорт милли автономиясының 100 еллыгы айканлы үткәрергә карар итте. Әлбиттә, йыйында әйлеләр язмышына кагылышлы барлык һораулар да асыкланып бетмәне. Шулай да сарала катнашучы 307 делегат авылдаштары, райондаштары, өлкәләштәренә ырау авазын, корда алган рухи адыкты yetkерергә һүз куешты. Республика кала һәм авылдарында балалар баксалары, уларда сабыйдарга урын етешмәү иң көнүдәк мәсьәләләрнең беренә әйләнде. Был юнәлештә федераль һәм республика хөкүмәте кимәлендә максатлы программаларның тормышка ашырылуы мәктәпкә яшьтәге балалар учреждениеләренең матди хәлен байтак яхшыртты. Төрле статуслы балалар баксалары барлыкка килде. Сабыйдар ниндәй тәрбия ала, баксаларның тормышы нисек? Ушы һәм башка һорауларда безнең хәбәрсебез Мәләвез мисалында асыкларга тырышты. Мәләвез калаһының 19-нчы һанлы Сулпан балалар баксаһының өлкән балалар төркеме туган тумасалык тураһындагы тәүге төшенчәләр менән таныша. Таныша гына түгел, улар хәзер ата-әсәләре, олатай өләсәйләре ярдәмендә үзләренең шәҗәрәһен төзергә өйрәнә. Şehit Hüdaybir neslindenmin. Bu benim mırzam İskender. Bizim atayımız Dinar, onun ismi Dinar. O sefer işley. Atayımdan atahı Salih Kartatayım. Был бакса 1982 елдан алып эшләй. 1991 елда онда башкорт милләтле балалар өчен төркемдәр асылган. Әлеге көндә 5 төркем балалары башкорт телен әсә теле кебек өйрәнәләр. Калган 8 группалар башкорт теле, дәүләт теле булып өйрәнелә. Укытучыга 150 бала беркетелгән бит инде ул балаларды шул дәүләт теле буларак өйрәтә балаларды. Рус балаларын да, татар балаларын, башкорт балаларын бөтә ата-әсәләрнең ризалыгы буенча инде. Мәләвез зур сәнәгать калаһы. 90-нчы елларда ондагы эре предприятиелар карамагындагы баксалар муниципалитетка тапшырылган. Һөдемтәлә каланың үзендә генә 6 балалар баксаһы ябылган. Шуларның 4-әүһе ремонтланган, эшләй башлаган. Төзекләндерелгәндән һуң март айында 350 урынлык балалар баксаһы асылган. Впереди у нас открытие еще после капитального ремонта 2 детских садов, строительство 1 детского сада. И плюс к этому в сельской местности мы вот буквально на днях будем решать вопрос по Иштугановскому детскому саду, Сартлановскому. В прошлом году открыты на селе 2 детских сада Верхнеудашево и в Саитовской, деревне Саитовской. То есть решение проблемы нехватки мест – это у нас основная проблема, одна из основных. Рәсми сайтта районда барлыгы 87 авыл, бөтәһе 34 балалар баксаһы эшләй дип күрһәтелгән. Шуларның 17-һе Мәләвез калаһында урынлашкан. Уларда балаларның үсеше өчен бөтә шартлар булдырылган. Мәсәлән, Сулпан баксаһында кескәйдәр төрле һәләтләрен үстерә. Түләүле түңәрәктәрдә эшләй. Зәрия Айдарбәкова түләүле вокал дәресләре ала. Кызымды ошо садикка 2 яшькә тулмас борын гына алып килдем. Һәм садик безгә бик охшай. Тәрбиячеләре бик балаларга бик яхшы мөнәсәбәттә. Йыр буенча, бию буенча, вокальный буенча шул кружоклар күп инде кружоклары. Английский, инглиз теле кружогы бар.
Мәләвез қалаһы балалары тулыһынса тиерлек урындар менән тәэмин ителгән. Ә бына авыл балалары бөтәһе лә балалар баксаһына йөрөй, мәктәпкә әҙерлек менән килә дип әйтеп булмай. Сөнки кайһы бер башҡорт авылдарында үткән быуаттың 90-нчы йылдарында балалар баксалары ябылған, ташландык хәлгә килгән. 17 бала беҙҙә иҫәпләгән инде ваҡытта. Именно ошо Аптыраҡ ауылындағы. Күрше менән Муллағол ауылында 2 километрдан беҙҙер, анда йәшләр бигерәк күп. Анда бер 15-ләгән бала бар, садикка йөрөрлөк. Садикта ассалар бигерәк әйбәт булыр. Урамдан баралар мәктәпкә уҡырға беҙҙең балалар. Ручкала тота белмәй, яҙа белмәгән балалар битендә уҡырға. Ҡалала һуңғы мәлдә асылған баҡсалар иҫәбенә район буйынса баҡсаларға урын өсөн сират кәмегән. Шәхси автомашинаһы булған ата-әсәләр балаларын ҡала баҡсаларына йөрөтә. Әммә был мәсьәләне хәл итмәй. Сират бар, конечно. Беҙҙең балалар баҡсаһына рәхәтләнеп 50 километр йыраҡлыҡтан да килеп йөрөтәләр балаларыбыҙҙы. Именно балалар баҡсаһына. Беҙҙең шундай ғаиләләр бар, алар 2-нсе, 3-нсе, 4-нсе балаларын да алып киләләр беҙгә. Йыраҡ булһа ла. Проблем с детьми с 3 до 7 лет нет, а вот до 3 лет, конечно, с 1,5 до 3 есть. В общей очереди с 0 до 3, то есть с рождения состоит 2191 ребенок. Республикала мәктәпкәсә йәштәге балалар учреждениялары буйынса 2011-13 йылдарга дәүләт программаһы ҡабул ителгән. Уға ярашлы баҡсаларда өҫтәмә урындар булдырыу өсөн иҫкеләрен капиталь ремонт яһау, яңы баҡсалар төҙөү ҡаралған. Аптыраҡ балалар баҡсаһының бинаһы ла ныҡ күренә. Уны ла ремонтлағанда ошо төбәктәге башҡорт ауылдары балалары заманса тәрбиә алып үҫер ине. Яҡташтары уның тураһында халыҡ оҫтаһы. Силәбе ҡалаһында йәшәгән һәүәҫкәр рәссам Илдар Юнысов өлкәлә күптәргә билдәле. Уның ижады менән беҙҙең хәбәрселәр дә танышты. Скульптураны эшләүгә түгел. Аның һәр атмосферны нидер менән бөтә связанный. Хәҙер уны ҡайҙа ултыртаһың? Ерен нисек тура килә? Уны ел ҡайһаҡтан килә, ямғыр ҡайһаҡтан яуа. Менә бөтөн нәмә шул бер ҙур шармаҡ булып тора. Шарҙың эсендә шул скульптура тора. 15 йыллап инде Илдар Юнысов гипстан төрлө һындар яһай. Уның эштәре менән Силәбелә, Өфөлә лә таныштар. Коншаҡ районы үҙәгендәге Батырҙар аллеяһындағы был һындарҙың авторы ла Илдар Юнысов. Кеше һындарын ағастан да эшләй ул. Ваҡытында еҙ тимергә лә портреттар яһаған. Иң кәмендә 3 ай күҙеңдең башында иртән. Ул хыял итәң. Ул иртәнгелә күҙеңде асаң, ул тора ул менә. Ишан уже уны мин уже 1-2 көндә уже бөтә үҙем алдына китереп бөтәм. Аның 4 яҡтан ҡарайым, күрәм. Эшкә тотонғанға тиклем образ хыялда барлыҡҡа килә һәм тулыландырыла. Коншаҡ районының писателдәрен, шағирҙарын эшләнем монда. Алар же миңә бирҙеләр фотография түгел әле, ул рәсемдә эшләгән. Мана шул рәсемдә үҙемнең алдына ҡуям да Силәбелә йөрөйөм. Шундай кешеләрҙең танауын инде шундай кешеләрҙе эҙләйем шунда. Общественный транспорт. Ананы эҙләйем, мананы эҙләйем, шуны бергә китерәм. Тормошта фотоһы ла булмаған кешеләрҙең образын нисек эшләй һуң оҫта? Уҙған быуаттың 30-нчы йылдарында Ғәшир ауылының язалап үлтерелгән тәүге комсомолы Вәғиз исемле егеттең йөҙөн һынландырғанда ижади ғазап сулғап ала уны. Кемде эшләйем шул килә. Улармын һөйҙәшәм, мин әйтәм, ул теге белмәйем, әллә теге утыраңда мәйтәм, әллә башҡасаға башлайым дип әйтәм. Һөйҙәшә башлайым. Ҡайһы берҙә менә битен эшләйем мин, эшләй башлайым. Танауын мәнеһи орыным ҡайтам тим. Шуны менә ҡулымда тотоп кире ултыртҡан һымаҡ итеп ултырталар шуны. Эшләп бөтмәйсә. Һиннәмә булай ярты беттештәр йөркәсән эшләмәйин тигән һымаҡ ҡулда шулай. Кешеһенә ҡарап образдарда төрлөсә килеп сыға. Кемдер еңел эшләнә, кемдер ауыр ҡойола. Тамерлан Шиңғислан эшләйем. Әле Шиңғис о бик ауыр булды. Бик әйтерлек тә түгел. Шиңғис хан минең күҙ алдына торҙо. Менә бер 3 айына интектем шуны. Ҡайҙа барһам да шунан нидә Силәбенең арбатында китеп ултырам, тоҡтам, әйтәм, ниңәлер магазинға кирип сығайым. Кергәйем, мана шул зур булып торып китап тора Шиңғис хандың. Я аҡсам етмәне. Оны алам тип бармағам инде. Шунан паспортымды ҡалдырып алып, әйтеп шулай дип алып, ҡайтып, туйғанса уҡып, йәнемә әлләмә яңгырган мышаны эшләй башлаған. Башҡорттың йыйылма образын гәүҙәләндергән был һынға үҙемдең һәр күҙәнәгем аша үткән мәғлүмәт һалынған ти һәүәҫкәр скульптор.
Илдар Юнысовтың был һәләте шактай һуң асыла. Әмма уға нигеде баласағынан һалына. Укытысы булып эшләгән ата-әсәһенең авыл карттарының халык тарихы турында һөйләгәнен тыңлап үсә малай. Bütün neme şun işlegen nebe eyberlerim benim bete balasaktan gelen. Mene beden avul halkı bik ayta durgan indi. Bete öğretip turganlarını hadir onday kartlar adaygan elik bik көп oynuyorlar. Her bir yerde oturtup balam mene şulaytın tügüleytın tip şayet ayta turganlarını. Neme nişik işlerge nege indi nasıl bete şal bütün neme şal balasaktan kilip sakkan. Үсеп бу еткәс оҙаҡ йылдар ауылынан ситтә ҡалала йәшәй рәссам. Бер туған илеңә тартала тора. Менә яҙыла, теге ҡарағарғалай булып, ауылда иҫкә төшкә керә. Ҡайтам тип торам. Һәр ваҡыт күпме йыл менә ситтә йөрдем мин. Һәр ваҡыт ауылға ҡайтҡы килде. Ҡасандыр ул атаһы нигеҙ ҡорған, унан һуң атаһы яңыртып һалған йортҡа ҡайтырға ниәт итә Илдар Юнысов. Йәйге ял ваҡытында атай-олатай нигеҙендә ижад итә. Өйҙө ипләй-һипләй, ҡойма ҡапҡаларҙы яңырта. Ҡапҡаларҙы ла балаҡсағалар әйткәйне, әйҙә атай тимерҙән эшләйек. Юҡ балам, тимергә ятмай минең ник. Ағас йылы үҙең яҡын була инде. Мында йәй көнө сәй эсә торған урын була бында. Хатынман ҡарсыҡ менән ултырып сәй эсергә торған урын эшләйем инде әкренләп инде. Картоф баҡсаһын ситәндән үреп кәртәләгәне өсөн Илдар Юнысов ауылдаштарынан тик рәхмәт һүҙҙәрен генә ишетә. Ауылда халыҡтар бигерәк нитәләр, киләнәләр. Что менә шундай итеп безнең туғаныбыз шулай әйтте. Өйҙө яңғыртты. Баров та кинәнә шуның мында әйткәненә. То ветхий булып утырыу яҡшы түгел ғой. Йәмһеҙ, емерле, почти баштағайны. Тағы бер изге ниәт менән йәшәй һәвәҫкәр скульптор. Менә шул торган ердә безнең Алия уйдап йөрөймен. Нәмә беренче скульптор шунда ҡуйһаҡ инде, икенсе безнең башҡорттарҙың историяһын һалмаҡсы булам шунда. Кемде менә тағыла, кемдең һынын һеҙ эшләр инегеҙ? Бына башҡа шу халыҡ тарихы, алияларынан тыш. Әллә мин уны бөтә үҙебеҙҙең шул башҡорттан йыраҡ китәйем бер. Әнә бәйрәлгән шунда бөтөн нәмә. Шуның ҡурайҙың тауыштарын ишетәм, кешенең башҡорт, үҙебеҙҙең башҡорт милләт дейҙең. Шунан йыраҡ китәйем мин. Эшләп ҡарағайым мин уны. Төрҙө современный нейҙәргә, ул минеке түгел. Үҙебеҙҙең башҡорттобоҙ миңә яҡын, үҙебеҙҙең еребеҙ яҡын. Шунан сағып булмай. Свердловск өлкәһенең Түбәнге Тагил ҡалаһы, уның тирә-яғындағы ерҙәр борон башҡорт һәм мансы халыҡтарының уртаҡ һунар биләмәләре һаналған. Ерҙәрҙе колонизациялау осоронда был биләмәләргә Урта Рәсәйҙән рустар күсереп ултыртыла. Мансилар төньяҡҡа, башҡорттар көньяҡҡа ҡыҫырыҡлана. Бөгөн Түбәнге Тагилда 2000-гә яҡын башҡорт йәшәй. Башҡорттар бөгөн Түбәнге Тағилға иҡтисади яҡтан тотороҡло ҡала тип урынлаша. Уларҙың күбеһе эре сәнәғәт предприятиеларында эшләй. Екатеринбургка ҡунаҡҡа килдем. Ҡунаҡҡа килгәс, киләсәк ирем менән таныштым. Шунда оҙаҡтамай Нижний Тагилға килен булып төштөм. Бик шатмын башҡорт ғаиләгә эләккән өсөн. Бик татыулы, һәйбәт ғаилә. Бик шатмын шуңа. Арифуловтар Түбәнге Тагилда 4-нсе быуынды тәшкил итә. Улар үткән быуаттың 60-нчы йылдарында был ҡалаға Башҡортостандың Яңауыл районы Эткене ауылынан килеп төпләнгән. Рәсимә апай Арифулованың 3 балаһы, 11 йәне, 12 бүләһе лә ошо ҡалала тыуған. Бик ҡайтасым килә, ник ҡайтасым килмәсен. Туған үскән елдән артыҡ ер бармы ни? Әле хәҙер өшөп ҡайтыр идем. Ана тегендә Норат, мындағы Норат килдемсә ҡараймын. Ҡартытай ултыртҡан Норат, шуны сағынып үләмен. Түбәнге Тагилда төрлө милләт вәкилдәренең мәҙәни ойошмалары теркәлгән. Башҡорттар улар араһында лайыҡлы урын биләй. Ҡаланың, шулай уҡ Свердловск өлкәһе буйынса уҙғарылған мәҙәни сараларҙа улар ихлас ҡатнаша. Мин үҙемдең ырыуымды беләм. Мин бик боронғо ырыуҙан, барын табындар ырыуынан. Ҡарттайым бәләкәй сағыбыҙҙан һәр ваҡыт тарих тураһында беҙгә һөйләне инде, һөйләне.
Түбәнге Тагил кырыс табигатьле кала. Бында кыштар оҙон, йәйҙәре ҡыҫҡа. Әммә халыҡты ер баҫайым, көн күрәйем тигән донъя хәстәрҙәре йөрөтә. Яҡташтарыбыҙ бында тырышып донъя көтә. Мин Башкириядан, Аскын районынан, Орбаш ауылынан. Йәшләр читне ярата. Эшләргә ауыл ерендә эш юк хәзерге заманда, үзегез күреп торасыз. Безнең авыл шундай зурая. Хәзер анда дөм утырып калган карт олы әбиләр, бабайлар гына. Башҡортостандан бик йыраҡта йәшәһә лә Түбәнге Тагил башҡорттары тыуған ил менән бәйләнеште өҙмәй. Сит мөхиттә лә улар үҙҙәренең йөҙөн һаҡлаған. Башҡортостандан килгән башҡорт ансамбльдәре концерттарын ҡалдырмай улар. Шәжәрә төҙөй, балалар үҫтерә. Башкириядан башка бөтен каналлар бар. Татария күрсәтә, почему вот Башкириядан юк? Телевизордан. Без бит башкир кешеләр, район хәбәрләрен беләсе килә, авыл тирәсендәге нинди хәбәрләр була. Вот шул юк бездә. Түбәнге Тагил ҡалаһының гербында ла Өфө ҡалаһындағы кеүек һыуһар төшөрөлгән. Юҡҡа ғына түгелдер был. Унда халыҡтың боронғо мәҙәниәте сағылған. Хөрмәтле тамашасылар, бүген безнең менән Skype бәйләнештә Украинаның Харьков ҡалаһынан Фәрзәнә Мөхәррәм ҡыҙы Назарова. Фәрзәнә Мөхәррәм ҡыҙы Харьковта Зәйнәп Бишева исемендәге башҡорт мәҙәни ойошмаһы рәйесе. Был ойошма ағзалары Севастополь, Ялта, Симферополь, Львов, Донецк ҡалаларында Украина башҡорттары ойошторған сараларда әүҙем ҡатнаша. Һаумыһығыҙ, Фәрзәнә апай, һеҙ ҡайһы яҡтан? Һаумыһығыҙ, үҙем Ҡырғыҙ Миәкә районының Исығыл ауылында тыуып үҫкәнмен. Беҙҙең дин буйы башҡорттары Мендәр ырыуына керә. Беҙҙең Башҡортостанда 7 ырыу бар бит инде. Беҙ Мендәр ырыуына керәбеҙ икән. Был Мендәр ырыуында кереүебеҙҙе белмәй инем. Бына Ләлә апай Биешева менән осрашып, сөйләшкәндән һуң ғына белдем беҙ Мендәр ырыуынан икәнде. Фәрзәнә апай, һеҙҙең ҡыҙығыҙ бик матур итеп башҡортса һөйләшә. Ситтә йәшәп тә быға нисек өлгәштегеҙ? Әсәй итеп өйрәттем мин аны. Әсәй итеп әйтә торғайны, инә итеп. Мин аны һәр ваҡыт бәләкәй сағынан уҡ, һәр ваҡыт башҡортса йырлар йырлай торғайным. Сәңгелдәктә ятҡан ваҡытынан уҡ. Ҡыҙым Юлия Башҡортостанға эшкә килеп торғайным. Нәнәһе Сониянна, ул ваҡытта бик тә яҡшы һөйләшеп өйрәнеп ҡайтҡайны. Әле лә үҙара кешеләр сит кеше араһында бер-берҙе аңламаһын тинегеҙ инде бит. Үҙ телебеҙҙә һөйләшәбеҙ ҡыҙым менән. Yeğenimde инде туғас та өйрәттем. Ул миңә әйтә, нәнәйечкә, нигә иремә инде ҡарттай ти. Ейәнсәрегеҙгә башҡорт йырҙары оҡшаймы? Башҡорт йырҙары бик тә оҡшай. Былтыр Аллаға шөкөр, беҙ аның менән йәй көнө дачала булған ваҡытта Ғабдулла Тукайҙың «Туған тел» тигән йырын өйрәндек. Менә күптән түгел генә, менә яҙғы каникул ваҡытында яҡташыбыҙ Наил Шаймардановтың Әлшәй егетте яҙған композиторҙың «Бәхеткә, шатлыҡҡа» тигән йырын өйрәндек. Харьковта башҡорттар бармы? Беҙҙең Украинала Харьков шәһәрендә башҡорттар бик тә күп. Беҙ алар менән шул ҡәҙәр аралашып йәшәйбеҙ, бер туған кеүек йәшәйбеҙ. Һәр ваҡыт ҡунаҡларға бер-беребеҙгә йөрөшәбеҙ. Ифтарларда, Рамазан айларында осрашабыҙ. Ҡөрәннәр үткәрәбеҙ. Даже беҙҙең үҙебеҙҙең ауылдың Башҡортостандың муллаһыларында бар ине. Ул беҙҙә мәсет асты. Благовещен районының Биштин ауылыныҡы Шейх Рөстәм Ғәфүри. Милләттәштәребеҙҙе ниндәй ойошма берләштерә? Беҙ инде 1994 йылдан бирле татар дуҫлыҡ ойошмаһы менән бергә йөрөйбөҙ. Шунан мине үҙебеҙҙең башҡортлар Ялтаға, Севастопольгә, Красноушка, Луганская областҡа барып ҡайтҡандан һуң инде беҙ үҙебеҙ башҡортлар менән һөйләштек и беҙҙең үҙебеҙгә лә ваҡыт башҡортлар мәҙәни ойошмаһы асырға тип инде. Шунан улар беҙгә бик тә теркәү беҙгә бик тә ҡыйын булды. Без сөнки үҙебеҙҙең бөйөк яҙыусыбыҙ Зәйнәп Бишеваның исемен алдыҡ. Шунан улар беҙгә әйттеләр, һеҙгә подтверждение алып килергә кәрәк, аның туғаннары, уллары, туғансалары баршы түгел. Һеҙ ул бөйөк яҙыусының исемен алыу өсөн килделәр. Әле апай Бишеванан осрашып, подтверждение алып ҡайттым. Әле документларҙы теркәүгә бирҙек. Башҡортостанда йәшәүсе милләттәштәребеҙгә ниндәй теләктәрегеҙ булыр? Башҡортостанда йәшәгән яҡташтарыма Урал ҡаяларлай ныҡлы һаулыҡ, Ураймығындай оҙон ғүмер, аҡ тирмәләрҙәй аҡ бәхеттәр теләр инем. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт.
Хау булыгыз. Башкорттар программаһының сираттағы сығарылышы тамам. Интернетта бізді www.tvhd.rb.ru сайтында қарағыз. Редакция менен бәйләніш өсін телефон 251-7392. Тілек тақдимдарығызды әлі экранда көрінген электрон адрес қалайы бәріге мүмкін. Бұнантыш біздің менен Skype әлімтәге сығы фұрсаттыла бар. Оның адресі Башкорттар Хадық TV. Бір аднанан яңынан осырашқанға тіклім. Хау бұлығыз, дүнияны башқұртса қарағыз.